Настроение в обществе напрямую зависит от работы социального блока, говорит Рамзан Кадыров, открывая совещание. Качество медицины, образования, предоставляемых услуг по обслуживанию пенсионеров и малоимущих — направления, по которым судят о деятельности властей в республике. А значит, работать нужно ещё лучше, отмечает глава региона. Ас сайн болх бина, со догӀун аьлчи, цхьа министр, цхьа руководитель вай нохчашкахь волуш вац. Шен функциональный обязанности уьш кхочуш йичи, волуш волу болх вайна, и тӀе белла вайна везаш вац. Вайна цуьнан шен идеяш йолуш, шен направление гӀулун догӀуна, шен направление именно хуьлу спорт, хуьлу образование, здравоохранение, адамийн догӀуна, юкъахь долуш долу хьал. Хуьлура и динна гӀиллакх, оьздангалла, закон, конституци, массо а агӀонаш цо ларъеш. Иза догӀуна, болх дӀабахбеш бу догӀуна. Вайна оьшуш дерг, вай регионехь цхьа а проблема ца хилар. Халкъ цӀийно дӀааьлча ма халкъ ладогӀуш хир ду, вай цаьрца уьш кхеторехь болх сов баьккхича. Да-нана, и бере дешийта ша дезаш ду. Спорт догӀуна, хьо цига спортзале вола догӀуна, физкультура е бараш бу дӀа, ша и могушаллина оьшуш ду догӀуна, тӀаккха шена пожизненный могушаллина ца хилчи, для уверенности оьшуш ду и догӀуна. Культура, культура бохуш долу дош догӀуна, доцуш йолу догӀуна, и лардеш йоцуш йолу доьзал, иза уже догӀуна состояться дина бац. Тахана вай нисдала дезаш ду-кх вай догӀуна. Нисдарехь къахьега безаш берш муьлш бу? Шу ду. При наличии всех необходимых условий и возможностей на низком уровне остаётся морально-нравственный облик самих работников социальной сферы. По словам Кадырова, педагоги, которые учат детей этикету, сами должны соответствовать нормам религии и менталитета. Ведь вдохновлять детей стоит не столько лекциями, сколько личным примером. Мел чӀогӀа специалист валахь, цуьнан дог догӀуна динций, гӀиллакхций дуьзна дацахь, и ша и лелош вац, вайна и везаш вац. Вай бераш кхетор-кхиорехь болх бе олу вай зударий догӀуна, школехь болу хьехархой догӀуна, четкуш, тӀехь ши пӀелг юппанаш йохий догӀуна. Басарш хьоьхий, меш дӀа а хуьйций, Ӏер болу зударий санна хуьлу, ахь тӀаккха уьш гуш кхиъ болуш болчарна догӀуна, цхьа а царна догӀуна, царна гӀиллакх ца дало. Университеташкахь вай догӀуна, иштта хила, вуьшта хила олу, парнаш волчу чохь догӀуна. Коьрта Ӏуьйр бу хьехархой шаьш. Спортсменаш бу вай догӀуна. ТӀера коч яьккхина, латуьйху олу и догӀуна. Могуьйту вай догӀуна, ринге олуш. Делахь, ну, зал чохь хьайн заниматься деш вала хьайн коч дӀа а яьккхина, делахь, телефон дӀа а яьккхина, камера дӀа а яьккхина, заниматься. Оьзда вацар ду. ХӀинца тӀаккха цул тӀаьхьа хӀуманаш делла. Море тӀе а боьдуш догӀуна, море дӀа а суьрташ догӀуна, чу хийцабелла. Цо потихоньку юкъахь ойхьазло яуьйту. Медсестраш догӀуна, и медицинский форма ю олий, йоццу иза догӀуна арабовлу. Ша оьзда елахь догӀуна, голла охьайолуш, дӀаолуш. Яъни халат догӀуна, хьехархой иштта хуьлу. Вай Ӏедал белхалой, вай ваьш, вай нис ца лахь, наха вайна дан хӀума хир дац вайна. Глава Чечни отмечает слабую работу по внедрению и изучению единой концепции духовно-нравственного воспитания и развития подрастающего поколения. Рамзан Кадыров считает, что прежде всего её нужно читать госслужащим. Патриотизм ца хуьлу, патриотизм ца хуьлу, цхьа а хӀума ца хуьлу. Лоралла ца лело, спорт ца лело, образование ца хуьлу, цхьа а молодёжный политика ца хуьлу, цхьа а труд ца хуьлу. Цундела догӀуна аша первый догӀуна вай. Параллельно догӀуна аша шайн бан безаш болу болх бу-кх аша догӀуна, знание шела безаш буй цара. Или медицинский догӀуна, обслуживание догӀуна, любой чун спорт ю цигахь, духовность, патриотизм, концепция. И вай тӀеэцна йолу, цуьнца болх кӀезиг беш бу. Цигахь яздина ду массо а хӀума, цигахь динца Ахьмад-Хьаьжин некъ. ТӀаккха вай дӀахьош болу болх полностью яздина ду иза тӀехь. И концепци тӀехь догӀуна, шу белхалоша еш а яц. Вай догӀуна, и тӀе хӀунда эцна догӀуна? Концепци догӀуна. Адам кхеторехь атта хилийта, хьехархой буй догӀуна, царна, руководитель шаьш составна атта хилийтархьама. Также здесь стало известно, что в ближайшее время в каждом профильном министерстве будут проведены расширенные совещания по анализу деятельности ведомств. Первое, вай расширенное совещание хӀора министерствехь догӀуна хӀинца. Цу бан безаш болу болх, Ӏедал барам. Кхочушбина шолгӀа цо хӀун дина иза. Цуьнан профильный министерствашкахь догӀуна. ХӀун ду? Аса и хӀунда дуьйцу? Вай нис ца лахь, вайна юкъара зуламаш дӀадойдуш дац. Вай бераш лор а хир долуш дац, вайна юха кхерам бу, зулам ду. Абдул, ахь дуккха а болх бина дац догӀуна. Экономика хьоьгахь хилча догӀуна, массо а агӀо хьоьгахь хилча догӀуна. Вай дона, балха тӀехь дона, кхин шо къахьега дезаш ду, Аслан. В целом, социальный блок достиг немалых успехов, отметил глава республики, но остается много недоработок, которые необходимо устранить поэтапно. Статистика показывает, что население поддерживает политику республиканских властей, поэтому каждый, чья работа связана с социальной сферой, должен понимать, что несет личную ответственность за общественный настрой. Эсмина Гацаева, Джамлаил Хаджалиев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.